Arkadaşlar, Waffle TV'ye hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni aldığım popitlerin seslerine bakacağız. Daha doğrusu ben önceden bakmıştım ama size de bir göstermek istedim. O zaman arkadaşlar ilk olarak ben hangisinden başlasam? Bundan başlamak istiyorum. Kalpten başlayayım. İlk size verdiğim kalbimle başlayayım. Hadi zaman başlayalım arkadaşlar. Tutayım. Patlatıyorum arkadaşlar şimdi. Evet arkadaşlar, bu popitin sesi de bu şekildeydi. Bu arada şu kısmını sıra patlatamadım. Olmadı, az olduğu için. Böyle normalde uzun çok da güzel şeri patlardım. Burası ses çıkarmayan kısmı bu arada arkadaşlar. Orijinal popitlerden böyle bir kısmı ses çıkartıyor, bir kısmı ses çıkartmıyor. O yüzden bu şekilde sıra şekilde patlanıyor. Çok patlatamadım. Çünkü iki elini tutmam gerekiyor. Neyse, bunda daha iyi patladığını düşünüyorum arkadaşlar. Bu popitim de bu şekilde yuvarlak. Şöyle bakın, yine gökkuşağı renkli. Hadi o zaman patlatmaya başlayalım. Bu popitin sesi de bu şekildeydi arkadaşlar. Ben açıkçası bu popitin sesinin daha güzel olduğunu düşünüyorum. Bilmiyorum, böyle daha iyi bir sesi var. Kameradan ne kadar belli oluyor bilmiyorum ama ben bunun sesini daha çok beğeniyorum. Bilmiyorum neden. Böyle güzel bir sesi var. Şerit patlattım az önce gördüğünüz gibi. Bunu da şerit yine tekrar patlatayım. Yani şerit patlasınca arkadaşlar aşırı da fazla ses çıkmıyor benim popitlerimde. Bu şekilde arkadaşlar aldığım popitler. İlk defa kendime popit aldım. Bugünkü videom bu kadardı arkadaşlar. Şimdi görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.